Встреча с представителями вайнахского народа, проживающими в столице, это многолетняя традиция. Дважды в год советник главы Чечни и депутат Госдумы Адам Делимханов, а также полпред главы республики при президенте страны Бекхан Таймасханов вместе с представителями Рамзана Кадырова в регионах страны, общественниками, старейшинами и молодежью обсуждают проблему вайнахов, живущих за пределами региона, и способы их решения. Такие собрания проводятся по поручению главы Чечни. Согласно принятому порядку, эта встреча должна была пройти в декабре под занавес уходящего года, однако обстоятельства вынудили собраться раньше условленного срока. Кхунна бахьана хӀун ду аьлча, вай юкъахь болу представительш, цхьацца кегийчу наха, делахь, паччахье Рамзан-Хьаже, аша кху аренца долу хьал муха ма-дарра довза а довзуьйтуш, аша довзуьйтийна хаьа делахь, вай цхьа зима кху аренца Ӏаш боцуш, тӀеоьхуш болу кегий нах, тӀаккха цхьа доьхнарг дадой, нохчий ду шаьш бохуш лелаш болу нах, малар хилли, молха хилли лелош болу нах, цу тӀехь цхьа зима вай кхин сама ца довлахь, и хӀуманаш хьалавелча уьш соцсеташ чу кхуьйсуш, бусалба дина, нохчийн къоман сий дойтуш, меттигаш дукха гучуйийла йолаелла, Москвахь, аренций, Пятигорск хилли, Ставрополь хилли, садаӀаш йолу меттигаш хилли уьш, Крым хилли уьш. Вай къоман мостагӀаш уьш, тӀаккха массо а агӀор распространять йо уьш, массо а дӀагайта гӀерта, тӀаккха вай а хьакхаьчна дӀасакхибхьуьйту, хӀара дуй хаьий шуна, важа дуй хаьий шуна бохуш. Суна хӀинца чохь мел верг практически вай вовшийн дуьйцуш ду. ХӀокху аренца долу хьал муьлхха хӀума нисделча, цуьнан бала а болуш, дан ца лург, муьлххачунна мел дерг дуьне даьхни хьо хилчий, дан ца лург ца далуш ду. Ну, дан ца лург дахьаш, тахана хӀокху некъа тӀехь Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болу Дала гӀазот къобалдойла. Динций, нохчаллиций, вай къоман пайден, вай къоман беркате хила дӀахӀоьттина болу некъа тӀехь къахьоьгуш, Дала мукъалахь, хӀара некъ кхидӀа дӀакхойкхур болуш ду вай. Ваьш чохь синош мел ду. Вай ца хилчий, вай къоман тӀаьхьенаш, кегий нах, хӀунда аьлча шайна бусалба дин деза дела, шайна нохчалла деза дела, и дӀакхойкхур буй хаьа суна. ТӀаккха кхаьра сайга телефон тоьхна, сан телефон йолчохь сайга иштта бехкане а аьллера, соьгий паччахье дӀа а вахара, иштта вай гулам бина, новогодний праздникаш кӀел дахана, тӀаккха массо а дӀасабаханчу хенахь хан дӀагӀур яра. Цхьаьна а кхетта, вай дистхир дара аьлчи, дера дистхир ду, вай муьшта, вай гуш дерш представительш связехь а ду, хилла долу хӀуманна семи ду, далуш дерг деш ду, ца далуш дӀахьуш ду. Аша шайн лазам хьааьлча, оха ладугӀур ду, оха вай паччахье дӀа а эр бу, цу тӀехь болх бийр бу Дала мукъалахь аьлла, вай цунна дӀа цхьаьнакхетта ду, тахана цхьа сихо цхьаьнакхетар цундела хилла-кх вай. Сулейман-Хьаьжа, хьуна представительство, Москвахь представительстве обращенеш, тӀаккха наха телефонаш еттар, шуьгий дукха хуьлу, тӀаккха депутаташ, тхо доцучаьргий, вайн ма-хаъара, тӀаккха хьуна тӀе дӀадолу бакъо тӀаккха. Аша хӀун боху, шуна хӀун хета? Хьалхе дуьйна Москвахь Ӏаш болчаьрга хӀун боху? Нахана хӀун го? Шуна кегийчу наха лелорг, нийса дерг, доцург, тӀаккха вай повестка дня тахана вай цхьаьнакхетар. Шуна лаали, аша вай цхьаьна а кхетта, вай цхьа цу хӀуманна тӀехь сема а йина, иза паччахье дӀа а аьлла, цу тӀехь болх беш дика хир дара аьлла, цхьаьнакхетта ду-кх вай. Шуна и аларна, тӀаккха вай нехан, кегийчу нехан бала хиларна, массарна а Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, дош вайна. Тахана хӀара вовшах а, хӀара гулбан, хьуна, Бекханна, Жамбулатна, шу массарна Дела реза хуьлда. Шу санна хьалха бойла хаза. ХӀуманна сема а болуш, тӀаккха доьналла а болуш, кегий а болуш, нах хилча, тхуна гӀо дац шу дӀа а яхна. Вай ма-хаъара, вай цӀахь долуш долу хьал вай хууш ду. Вайна хайрул калами ма къалла ва далла, къамел дика доцца а деш кхачаме дер ду аьлла, доцца а гӀортор ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха коьртаниг алахь, и ала гӀортор ду. Вайн паргӀато йоккхуш ду, бусалба пачхьалкх хуьлуш ду, бусалба дин дӀаволлуш ду, чӀагӀдеш ду бохуш, дуьйцуш дерг и хаза хабарш а долуш, зулам дайна вайна дукха вай цӀахь. Дуьйцуш бусалба дин долуш, бусалба пачхьалкх долуш, массо а агӀо йолуш, чу даха меттиг а боцуш, дӀадаха гӀур а боцуш, охьадуьйцуш хӀусам а йоцуш, Оцу хьолехь и къам дерриге оцу хьолехь даьккхина, тӀаккха и вай массарна гина ду. Цул тӀаьхьа Делан къинхетам, уггар хьалха Делан къинхетам хьала а баьлла, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Вай хӀун дан деза аьлча, Мухьаммад Мутавалли ШаӀрави бохуш цхьа воккха Ӏелам вара Мисрахь. Воккха Ӏелам вара иза. ТӀаккха иза тахана цара Ӏуьйре ву аьлла, Ӏуьйре даржехь волуш стаг ву иза. Оцо аса ладийгӀина цуьнца маьждигехь. Цо олура: «إذا لم تستطع قول الحق فلا تسع للباطل». Нагахь бакъдерг шайн ала ницкъ ца кхачахь, харцонна тӀаьрша ма детталаш, олура цо. Бакъдерг дӀа ала ницкъ ца кхачахь, харцонна тӀаьрша ма детта. Вай бакъдерг дӀа аьлча, оцуьнга ладогӀа а деза, цунах хета а деза. И бакъдерг олуш волу стага олуш, и билггал долу хилар хаа деза. Вайна хӀоранна цхьатерра хета ца деза ваьш. ХӀетахь и болх иштта, и хоьттуш болу болх Делан къинхетамца Ахьмад-Хьаьжа, Дала билггал ваккха долуш, вай тахана цу тӀера хьадогӀуш долу хьал, тахана дийна декъашца Нохчийчохь долу хьал гуш ду вай массарна. Вай тахана хӀокху дуьненахь мичахь араваьлча, вай чу гӀоле ду, некъаш ду. ТӀаккха массо а меттехь мел догӀу хьалаваьлча, тӀаккха газ ду, хи ду, массо а хӀума ду. Яккха гӀишлош ю, хӀусамаш ю. Хьан бӀаьргана хьагуш ду, машенахь дӀаволавелча, дехьа-сехьа сийна аравуьйтуш ю, лаьмнаш ду, хьаьнаш ю. Ма доккха хӀума ду иза. Оцунна алхьамдулиллахӀ ала хаа деза вайн. Оцунна Далла хастам бан беза вай, вайн Дала дина долуш долу диканна. Член представительства при президенте Шаид Газабаев благодарит Адама Делимханова и в его лице главу Чечни Рамзана Кадырова за постоянное внимание и поддержку своих земляков. Вешан доьзало, вешан хам ца бича, да дера ма дика хийти суна, да дера ма хаза хийти суна аьлла, вешан доьзало ваьшна хам бан, вешан хам беш ца хилча, ваьшна мел хала хета хаьа-кх вайна. Тахана вайн да а волуш, вайн паччахь а волуш, дӀахӀотта лаьтташ волчу Рамзанна вайгара гӀалато яьлча а хала хета, вай ледара хилча а хала хета. Тахана юха кхузахь лелаш долу тхо а, кхин берриш а, регионашкахь долуш долу шу а, йоккха меттехь Бикханега, Сулейманега, кхаьрга а юха а вовшахкхеташ, хӀун дара техьа вай? Адам сиха диц ма лой, тӀаккха «خلق الإنسان من نسيان» боху, адам Дала дицдаларх бохуш йолчу материалах кхоьллина ду боху. Цундела адаман вицвалар свойственно ду боху. Цундела паччахьига иштта пурба даккхийша вайна, вай кхуза вовшахкхетта, цунна бакъо, цуьнгара бакъо хилча, вайна атта а хир дара, аьлла, иштта дехарца, оха кхечара а дехар а дина, вовшахкхетта ду вай. Тахана вайна цигара схьавеана, яра Джамбулатар а бу, Адамар, хӀетте цига кхузахь бу, Бекханар, иштта бу. Ткъа цундела вай тахана регионашкахь дӀанисбелла болуш болу нах а, церан кочахь доккха дукъ ду. Москвахь болчу Бекханеран кочахь доккха дукъ ду. Оцу нахе а, кхузахь а, вайга а, вайн паччахье а, массаьрга а, Ӏедалехь болу депутаташка а, массаьрга а ладоьгӀуш берш мегаш бу аьлча, миска наххий, боберашший, цомгуш наххий, къамбелла зударий наххий, и нах бу вай цхьаъ лелалахьара бохуш, окху хӀуманга сатуьйсуш Ӏаш. ТӀаккха вайн пайхамар боху: «لولا الشيوخ ركع», Деле хьесталаш, Дала боху аьлла, соьга хьесталаш, ламазе, рукуӀе бахана, сужуде бахана, къахьоьгуш бохкуш болуш болу баккхий нах бацахьара, «والصبيان رضع», шайн ненех декхаш лаьтташ долу кегий бераш дацахьара, «والبهائم رتع», мотт ца хууш долу хьайбанаш дацахьара, «لصب عليكم سوط العذاب», ас шайна тӀе муха Ӏазап дуттур дара хуур дара шу, боху Дала. ТӀаккха уьш мискачу нехан дуьхьа а, боберийн дуьхьа а, баккхийчу нехан дуьхьа а, хӀокху гӀуллакхехь даржехь дӀахӀиттина болуш болчу наха, кхарна хала делахь а, къинхьегам жима алсам ца бихкича бер бац. Вайн паччахьна юьхькӀел йолу агӀо ваьш долу долуш меттехь вай дан хьовса деза. Иза ваьшна реза хуьлу агӀо я еза, оьгӀаз ца воьду агӀо я еза. Айхьа, со а гӀала юкъара кхечахьа лелаш ву, шу а лелаш ду. Бакъдерг дийцича, гӀиллакх жимма азделла вай нехан. Вахана тӀехӀоьттича, со хӀоьттича, кхин хӀоьттича, хьалагӀатта керах а ца долуш тӀебевлла. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, ахь салам делча, и салам шаьш хьоьга дӀаэцча, чӀогӀа шаьш хьуна доккха гӀо дина моттуш тӀебевлла. Советник главы Чечни говорит, что нельзя перекладывать ответственность за поступки на чужие плечи и надо с достоинством принимать последствия своих действий. Ялсаманехь йолу нийсо, ялсаманехь, дуьнен чохь ялсамани некъал дӀахӀуттур дац вай. Цунах кхетар ду вай, кхета вай. Ну, делахь, тахана суна хаза хӀун хета хьуна аьлча, Рамзан-Хьаьжас элира, Адам, делахь, ма дика ду уьш, царна шайна и хӀума гуш, церан и бала болуш, иза аренца бехаш болчу нехан, царна цигахь и хӀума нисдан лаар, оцу нахана шаьш болччохь порядок хила лаар, иза хӀара некъ къобалвар ма дай. ХӀунда аьлча хӀара некъ къобалвеш чохь хир дац. ТӀаккха шуна таблетка молуш верг сацо луур дац, къоман сий доьдуш дерг нисвала луур дацара. Ткъа вайн массарна а хӀун лаьа, вайн динций, нохчаллиций вай кегий нах нисбан лаьа вайн. Ваьш нисдала лаьа вайн, Дала мукъ лахь. Вай массеран дика хаза ду, вай массо а ойла еш ду боху дац ас. Шен ледарло йоцуш цхьа а стаг хир вац. Ну, Дала мукъ лахь, нигат ду-кх вай Делан шен дуьхьа нисдала. Дийно, дийно. Цундела аша шайн къамелехь билгалдаьккхира, галдолийча берш делахь, массо а агӀор чулацам болуш ца аьллехь, тахана вай гулдалар тхоьга хьаяздеш долу, суна хьан тӀеоьхуш, хӀара Дела долчу денна паччахьца связь а юьйш, Ӏедалца связь а юьйш, Рамзан-Хьаьжа бохург алахьара, администрацехь алахьара, МВД министре алахьара, прокуратуре хӀун яздина цуьнга алахьара, муххале алахьара бохуш, суна схьаэцарехь, цхьа де дуй те аьлла, оцу тайпанера беш боху болчунехь, молханаш волий, хьела йолий, шайга дуьйца, шаьш дуьйца ца лууш. Я цхьана коча йолуш, юха шайн тӀехь новкъа юкъахь совца а дойтий, на весь мир вай къоман сий дай гӀерташ йолу СМИш, вай къоман сий дай лууш болчу наха дуьнен чу массо а метте дӀагойту. ТӀаккха действительно цо вайна эшам бу. А вай хӀун дан деза и ца дайта? Молуш ца молуш Ӏад веза, къаркъа мел хьеравала ца веза, нехан хӀума лачкъо ваха ца веза, нахера бакъо йоцуш хӀума вымогать де ваха ца веза. Бух боцуш, бакъо йоцуш, вахана юьхьӀаьржа хӀотта ца веза. Ша хьалацийтина, шега ца долу долчу хӀуманца. Вай дуккха дийцина, дуккха баьхна, дехарш а дина, кхетам а белла, тӀевогӀучуьнга а аьлла, связехь болчаьрга а аьлла, хӀокху гуламаш беш а аьлла, массо а агӀора, суна схьахетарехь, динций, нохчаллиций, гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь, совца, Ӏад тӀе, ма лела бохуш дӀадуьйцуш ду вай. Кхин ма ца хилча, вай телевизоре хьаьжча, вай паччахьо, Дала латтавойла, Дала дукха вахавойла, Дала Ӏалаш войла иза, вай къам ша дерг. Цо дийнахь, буса дӀадуьйцуш дерг, муфтис дуьйцуш дерг, имамаш дуьйцуш дерг. Оцу телевизоре хьаьжча, ша стаг велахь, жима стагана и гур ду. И тоьар ду кхин цхьа а ма ца хилчий. ХӀун ду бохуш дерг? ХӀун хала хӀума ду? Вай бусалба долуш, нохчий долуш. Тоьлла дахийша боху вайга массаьрга. Бусалба дин ларде, нохчалла ларъе боху вайга массаьрга шуьга арахь. Вай цӀахь ларъеш тоьлуш ма дац вай. Вай цӀахь дика кӀентий а хилла, кхуза хьа а даьхкина, вай хӀун дан дуьйладелча. Вай гуш ма ду вай массо а шу. Со наггахь, со воьдучу цхьа узбекский ресторан ю, иза суна схьа шаркоьртахь цхьа встреча, цига отеле чу ца вахара, сан цига гул а цига воьду со, со кхин воьдучу меттиг яц практически. Ца доьху, хӀунда аьлча, делахь хӀунда ца доьху хаьий шуна? Делахь цига даха а дахана, цига цхьамма нисвелла, я цхьамма хьашт доцург, цхьа, я бохьа вайнаг нисвелла, я со тӀевахча кхин хӀокху оьрсийн милла хила бен яц. Мала мел цхьа, и цуьнан цхьаъ дан дезар ду. Цу латта Ӏад Ӏа ца воьдуш. Итт хьо вачу хуьй, тӀевогӀу тӀе а лоцуш, бераш хӀун ду олуш, юкъахь хӀун ду олуш. Ас боху хӀун ду шуьга? И шу хьоьгахь ницкъ хилчий дац, хьан возможность хилчий ма дац, массо а ма лело дезаш. Ларвала везаш ву хьо. Делахь, хьоьга бахьана долуш, хьайх цхьа хӀума а даьлла, новкъарло ма хилахьара аьлла, ойла хила езаш ю хьан. Хьайна хьалхаваьлла волчу стагана хьалха, къоман хьалха, Хьайн доьзал хьалха ответственный хила везаш ву-кх хьо. Вай мел дукха дийцчи, вай дуьйцуниг цхьа хӀума ду. Суна цхьа хӀума хаьа. ДӀабаха хеташ, ца кхеташ верг, саца ца вичи, порядок хир яц. ТӀаккха цуьнан низам хир дац, цуьнан Ӏедал хир дац. Шу кегийчу нахана в первую очередь хаьа, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, муьлххачу хӀуманна, динций, нохчаллица долчу хӀуманна, вала, виса, гӀода, накъосталла да, хьалха вай паччахь, тӀаккха вай шадерриге, вай кийча дац, ши капек мах ма бац вай цхьанне. Цхьа стаг нагахь санна хьала а гӀеттина, кху меттехь нохчашна эшам болуш, нохчашна накъосталла беш, нохчий буьйцуш, вообще вайнехий, гӀалгӀий, суьйлий, оьрсий хилчий, накъосталла оьшу аьлча, и вайга далуш делахь, вай дан дийхар ду, вай нах делахь, вай къонахой делахь нагахь санна. ХӀунда аьлча ахь дича хьуна цуьнах хьайн къоман пайда бер болу дела. Ахь цхьа дика болх бой цунна, оьрсичунна, кхечу къомах волчунна, цуьнах и вуьйцуш лелар бу, уьш массо а кхечу нохчичунна цхьа хӀума нисделча, цо и вуьйцуш. Но чеченец помог, там спас, там здесь помог, здесь не дал оскорбить. И ма ду вайна оьшург, и дац вайна дезарг, и дац вай къоман сий хьалдолург. Адам Делимханов напоминает, главный принцип первого президента Чечни Ахмата-Хаджи Кадырова был в том, что молодёжи нужно показывать себя на спортивных аренах и в науке. Сегодня советник главы Чечни призывает молодых людей руководствоваться именно этим. Вай лело дезаш дерг. Хьо цӀера араваьлла хьавеана хьо дай, хьо бусалба хилар, нохчалла хилар дӀа а гойтуш, гӀиллакх дӀа а гойтуш, хьо доьшуш велахь, хьайн дешарца кхиамашкахь сов вуьлуш, хьо спортехь велахь, хьайн заниматься деш, хьо балхахь велахь, хьайна тӀедиллина долу ахь кхочушдийр ду аьлла, кхочушдеш, хьайн болх беш, кхечаьрца гӀиллакхе а волуш, хьо дӀавахча, и ду-кх вай къоман оьшуш дерг. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжас баьхнарг. Тоьар ду, тӀемаш бина, халкъ а хилла, галдойла лелла, вай ца лелош хӀума ца дисина, даха Ӏамий вайна. Даха Ӏама вайна. Тахана вай бусалба дин ма леладе бохуш стаг ца хилча, нохчий ма хила бохуш стаг ца хилча, дахий вай, боху вайга. Кхин цхьа а шена хӀума де ца боху тахана вай паччахьо, шен болх бе ца боху, шена эш цхьа хӀума де ца боху. Бусалба долуш нохчой хилийша боху, кхин хӀумма ца боху цхьанне дега. И ас стенна боху юха тӀаккха? Шега телефон тоьхна, хьо хӀара деш ма ву, важа деш ма ву аьлла, цхьа стаг цхьа хӀума обратиться дича, со сайн сискал ца волу, со аренца ца лелча ца волу бохуш волчунна дӀабоху ас юха хаийта. Шен дола хьала ваха ца до цо, шен семья дола ма ца до цо. Цуьнан бала хилча, шен ша лелош долчу хӀуманна, шен доьзалца, шен йишица, шен зудчуьнца цуьнан бала хилча, цо лелор ма дац и тайпа. Шен сий дойуш, къоман сий дойуш. ХӀинца и случайш йийца волавелча, уьш юха-юха тӀаккха дукха йийца еза уьш. Суна юха уьш обозначить еш, билгалъяха а ца лаьа уьш. Цхьаммо шена болх бе ца боху, шен гӀуллакх де ца боху шуьга. Вайна гуш ма ду вай тӀехь деш дерг. Дийнахь, буса, ша лам чохь, массо а меттехь хьалха а ваьлла, хӀара де, иштта де, вуьшта де. В прямом смысле, дац, уборщикаш хилла, массарна хьалхара дӀалела суна. В прямом смысле, бакъ ас, уборщик вуй, иза а хилла. ХӀара дӀаяккха, хӀара дӀацӀанъе, хӀара канализаци цӀанъе, хӀара урам дабе, хӀара керт е, хӀара тхов бе. Шен цӀенош долуш, веха а вехаш, Москвахь я аренца Европехь Ӏаш волу стаг, и шен цӀено кечдан цуьнан тхов, я оцу кертара къух дӀадаккха ца лаьа, цунна тамашийна болх бу. Валлахи-биллахи, тамашийна хӀума ду и, дац. ТӀаккха со чӀогӀа ву, со аренца иштта Ӏаш ву со, лелаш ву со. Я шен семья, шен доьзалан бала боцчу хӀумано цӀаьллиг цӀа дика болх бийр бац шен къоман. Динна вообще хьеха а ца до ас. Дин довза деза. ГӀиллакх Ӏамо деза, ца хуучо. Вайна хьа а даьккхина, вайна хӀокху ваьш дукха лело деза моьттахь, нет, ца деза дера. Оьрсийн маттахь дӀаолу ас. Если мы истинные мусульмане, если мы истинные чеченцы, мы в первую очередь должны соблюдать и уважать другие религии и другие традиции, обычаи этих народов, где мы находимся. И нам Рамзан Ахматович каждый день об этом говорит. Представители говорят, наши учёные, алимы, муфтият, имамы, все об этом говорят. Если ты учишься, ты должен быть лучше всех, образованнее всех. Если ты в спорте, ты должен быть то же самое. Ты больше должен трудиться в этой сфере и показывать на мировых аренах что ты прав, что ты сильный. Нам никто не говорит, чтоб мы уехали куда-нибудь в Москву или в регионы России, чтоб там занимались чем-то неправильным, беспредельничали, унижали людей. Нам ни наша религия это не говорит, ни наши обычаи, традиции чеченского народа нам это не позволяют. Мы не этим прославились. Вся наша молодёжь должна это понимать. Да, 99% понимают. Как говорится, семья не без уродов. Но мы и над этим тоже будем работать и работаем. Ас дош ду шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхуза дуй бу шуна. И хӀума лелош болу нах совцур бу шуна. И муьлххачу регионехь велахь, представитель главы сий ца деш волу стаг вуй, ас дӀабоху шуна, ас лично цига вылететь дийр ду шуна. Хьо мел къонах ву, хьо мел чӀогӀа ву со хьажа ву. И тайпа къамел деш стаг хуьлий, суна вообще нах хетар дац, аша иза дайтахь. Яхь юьхь йоцуш, доьзал долуш, стагал йоцуш, кху дукхахберш. Ахь дӀа ма аьлла, ахь цхьа хьахайта, ша муха ван веза хӀокхе? ХӀун яа еза ша? Стаг волуш стаг бер ма дац и. Нохчий даим ма хилла, вай паччахь ма бахара, нохчий цхьаьнгге кхералур вац. Цхьаьнгге вахьа вац. Вай ваьш лар ца деш, вай цхьаммо лардийр ма дац. Вайн гуш долу дерриг дуьне, Европа, Америка, цхьана вай, цхьа ма дина, вай хӀаллакьхуьлуш бу ша берг. Цхьанна хӀаллакдайтина вай, цхьанна сий дайина вай. Всё, хватит. Юха ловзуьйтур дац. Делан динах, Делан Къуръанах ловзуьйтур дац, ваьш долчу меттехь. Жоп лур ду, дала а делла, да дина дийр ду. Ша дийр дац, шен луъург лелор ду бохучохь. Ас боху хьан ала цо, юьхь хьан а гайта шен, хӀокхахь ву ша. Вай хьовсур ду, до ца до, леладо ца до. Цхьанне цхьанне чӀогӀа вац, цхьанне лекхий вац. Шу массерал, сой массарал лакха хета суна. Сой массерал шул ледара хета суна. Но сайна тӀе диллина долчу хӀуманца а жоп лур ду шуна. Ца долучуьнга, ца лучуьнга долуьйтур ду шуна. ЧӀогӀа дӀабоху шуьга. Вайга массаьрга шу кегийчу нахана, иза хӀокху чохь бехк бац. Шу 500 дӀахӀиттина ас дӀабоху, шуна массарна хаьа, Москвахь ву лелош верг мила ву хаьа шуна, гӀуллакх доцург лелош верг мила ву хаьа шуна. Ас дӀабоху шуна, аша хӀораммо собар де, накъост. Хватит. Ахь дукха лелий. Валлахь, хьайн цӀа гӀол. Я оха дӀа а аьлла, оха цӀа вуьгур ву. Шу накъостий делахь, дина, нохчаллий шу накъостий делахь. Шу накъостий, шу царна нах хетахь, уьш шу царна лелар бац тӀаккха. Нагахь санна аша и сацош вацахь, аша и цуьнга дӀаолуш дацахь, шу хӀумма йоцург шу бац цо. По словам Делимханова, назревающие проблемы требуют комплексного решения, и ради этой цели предлагает работать всем вместе. Къамелций, вай лаамцаний, вай болх бан беза тӀехь. Иштта болх бан цхьаьна хеттий вай, совца а беш, дӀавуьгуш верг дӀавуьгуш, сацо веза саца а беш. И боху аша вай? ХӀара вай массеран хӀума дай, хӀара вай массарна а лууш, вай массара а хьуна бала а болуш, хӀара хила дезар. Ӏедало шен болх бийр бу шуна, цхьа а къамел дац, милла хилчи, саца а вийр ву, чу а вуллур ву, дан дезарг дийр ду. Но вай, халкъ ма дай вай. Аренца долчу вай, вай ваьш, вайн лаале, вай галваьлларг сацош а ца хилахь, молуш молуш верг кхетош а ца хилахь, молуш верг тоьар ду, дӀавала, иман чу ву, тоьар ду, хӀинцалц лелайо хьан олуш а ца хилахь, хьо бахьана долуш вайн тахана чунах проблема хуьлу олуш а ца хилахь, ас цхьамма бахар гӀуллакх хир ма дац, и сайна тӀе мел веанчуьнга, айса къамел мел деш волчуьнга. ХӀораммо вай дӀабаьхча нислур ду. Нислур дуй хаьа суна. Дала мукъалахь нисделла. ЦӀа ца моьттуш тайпанера нохчийн къоман сий ду, ларам бу. Иза ша дерриге а Делан къинхетам бу. Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан дӀакхелхинчу накъостий, вай вов паччахь Рамзан-Хьаьжин беркат ду. Делан къинхетамца вукхара оха цхьа доьхнарг да а дойла. ХӀуъа деш да. Дала гӀо дийр ду вайна. Дийр дац, хьо галваьлла, хьо боьрда хьоьжуш валахь хьоьга. Ма гӀо, ма боху, наоборот, нисло боху хьоьга. Къола дан боьлхуш хуьлу, Дала гӀо дийр ду вайна. Делан гӀо нур дийр дац, данна ян. Ахь дика хӀума деш делахь, Дала гӀо дийр ду хьуна. Цундела хӀара беркате некъ болу дела. ХӀара нийса некъ болу дела. ХӀара вай къоман дезаш хӀума долу дела. Вай къомо къобал бина тӀе а эцна. Харжамашкахь вайн паччахь вайна хьалха а ваьккхина, кхиболу куьйгалхой хьалха а баьхна. Тахана ахь балха вола, министр вола, глава вола аьлча, ваха лууш стаг вац. Цхьана заманахь хазара-кх вайна, цхьа зама яра иштта, нийсо йолуш бусалба дин долчу хенахь, цигахь ша-ша ваха ца лууш хилла бара, оцу заманна тӀекхаьчна-кх вай тахана. Хьо министр хӀоттахьара, хьо глава вахьара аьлча, хӀунда ца лаьа хаьий шуна? Цигахь лачкъо хӀума яц, къахьега а деза. Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа. Цундела ца лаьа цхьанне ваха. Хала ду, жоьпалла ду. Вижа а ца вуьжуш, гӀатта а ца гӀоттуш. Ахь хӀума ца дийчи, ахь декъа нахана хьалха дӀахӀоьттина, ахь къамел дан дезаш. Айхьа дуьйцург, хьайга хьан дуьйцург, цхьана а тосуш, начало, конец йолуш, середина йолуш, къамел дан хала ма ду. Кхетам дӀабала хала ма ду. Шуьга дӀабоху ас Америкехь, Европехь, Канадехь лелаш болчаьрга. И тайпана совцабе. Цаьрца по закону вай гӀиллакхций, Ӏадатций любой йист яккха цаьрца. И яккха дерг оха гехь лелор ву шу. Тхайна дин деза дела, нохчалла деза дела. ЧӀогӀа дехар ду оха. Ма леладайта вай къоман сий дойуш долу хӀума. Ледарло ца йолуш цхьа а вац шуна, со а вац, кхин верг а вац. Ну, цхьа хӀумаш ду-кх, массеран сий дойуш хӀумаш ду-кх уьш. Вайн болх беш ду шуна, Дала мукъ лахь. Дитина а дац, дуьтур дац цхьа а хӀума. Вай ваьш дика дичи, ваьш вон дичи хуучеран ду. Министр по нацполитике Джамбулат Умаров говорит, что в чеченской истории немало событий и людей, которыми мы должны гордиться. И сегодня молодёжи следует работать над тем, чтобы приумножать это наследие, а не давать скандальные поводы для обсуждений целой нации. На каторгах есть случаи. Сидели вайнахи на каторге, на Камчатке, в Сахалине, в Магадане потеряны. Шен кхин дан хӀума ца хилча, якут ялош, чукча ялош, цунна долу а деш, цуьнга иман дуьллуьйтуш, цуьнга долу а деш, цу берийн долу а деш, Ӏийнарш бу шуна. Эти документы у нас тоже есть. Ца лелла, хӀинца санна-м ца лелла. Хилла, тоьпаш тухуш хилла, Ӏеламчу нахана а тухуш хилла тоьпаш, Ӏилманчашна а тухуш хилла тоьпаш. Таких имён у нас очень много. Ца хилла догӀа цхьана догӀна, тротуар тӀехь мотоцикл хаьхкина аьлла догӀна, чувуллуш ца хилла, къаркъа мел леттера аьлла чувуллуш ца хилла. Это было позже, когда мы стали терять осязание собственных корней. И если сегодня я был делегирован главой Чеченской Республики выступить в самом большом православном храме и рассказать о тех великих острых импульсах, которые чеченский народ, как новый мессия истории, сегодня даёт великому русскому брату, и когда говорят о сохранении семейных традиционных ценностей, там в Москве кивают на Чеченскую Республику и говорят: «А посмотрите в Чечне». Когда говорят о борьбе с международным терроризмом, кто победил? А посмотрите в Чечне. А кто возглавил? А Рамзан Кадыров. И многие, очень многие с этим не согласны. Этого многие не любят. Так называемые либералы. ХӀинца тахана вай, ардок российский, ну, российский народ, да, многонациональный, если он сегодня возлагает на нас надежды, на кого, на каких чеченцев он возлагает эти надежды? На тех, кто хамят, бросаются банками, совершают разбои, пьют таблетки, ходят пьяными где-то на площадях и ведут себя безобразно? Нет, не они. Это те чеченцы, которые, осознавая путь великого спасителя нации Ахмат-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобал дойла цунна, встали на путь возрождения своей истории, былого величия своих предков. Это те мужчины, это те воины, которые готовы отстоять не только честь и свободу чеченского народа, но и всей России, если понадобится. В этом зале собралось больше 500 вайнахов, живущих в Москве, и каждый сегодня предлагает свою помощь в воспитании молодого поколения в духе традиций и обычаев. Нам надо всем концентрироваться. ЦӀахь аша хӀуманах дӀавахош хилча, кхузахь дола дан гӀерташ хилча, бакъдерг бакъ ма ду, гуш дерг гуш ма ду. Дала наха, гуш ваза, Ӏаш бохуш бу лертар. Дела ваза ма ду боху. Муха дац? Вай хаа ма хаьа, кхара а вайн беш, Туьймазера, Бакинский трасса бахьанаш, асфальтера схьаделла, кхара а вайн беш. Нохчийн асфальтера некъ бац. гергарчаьрца тхайна алсам дерг дӀа а хир ду, дӀа а хетор ду, накъостий а хир ду. Дерриг ханна Сулейман-Хьаьжина дагадогӀур ду иза вай Москвич концертный зале белла цигахь концерт болу вай, Калужске белла цигахь концерт болу вай, хьабаьхкина гӀийла нах бу, миска нах бу, декъеш нах бу. Оццул халкъо тӀе бакъ тхо гӀерташ лелачохь, оцу чуьра ара а вогӀий, оцу кегийчу наха курчу машинашкахь герзаш хьа а дой, герзаш гуш, и машинаш хьийзаеш, и Москвич аьлла, и концерт гуш метта дӀакъевлира, цул тӀаьхьа Калужске метта дӀакъевлира. ХӀунда къевлира? Тахана вай дуьйцуш долчу хӀуманийн вай ойла а, вай гӀалин ойла ца яхь, тхан хан дӀаяьллаш, шуьга юьйш хилла. Вайна кхана тӀедахара вай оьшучу метте гӀерташ. Ас дуьйцу концерт аьлла дац шуна, массо а муьлхха метта оьшу иза. И концерт тахана гӀийла нах вовшахкхетча, шайн нохчийн мотт, гӀийла Ӏадаташ а дуьйцуш вовшахкхетча, метта гӀерташ. Оцу ийман долуш йолу оцу хӀумаша, и герзаш гуш, и машинаш хӀиттина, и метташ, и тхоьга ца луш дӀаелларш. Оцу АллахӀ Дала ша дала дезаш нах ду вай тахана, оццул вайгара корта лелош, хӀара дина долу къамел хьалаца, кхунна тӀаьхьенна ойла йина, вай тӀаьхьенна меттиг, вай гулдина меттиг, вай лелаш йолу меттиг, унах цӀена гайта, иза масал эцийта вай бераш. Дала доьналлах, хьекъалах, къинхетам лойла, оцу АллахӀ Дала ша шуна ял лойла, шуна Дала сий дойла. Тахана Дела веза хилла Ӏаьрбойн пачхьалкхана сан чу ваьш тхуна цхьа жимма оцу хӀуманна тӀе поддержка региона, действительно, и проблема ю. И нах дӀааьлча цхьацца долу хӀуманах дӀа ца кхийтуш тахана, Ӏаьрбойн сан бахьанаш, кхара цхьа жимма тхуна поддержка цхьацца уровень вала дӀанийсийта ду, цхьа нийса хилла дӀа ца кхийча нах, дуккха а бен тахана, ваьш кхетар бахьана долуш, Дала мукъ лахь, массо а дӀанийсийта ду, кхин цхьа яккхий проблемаш яц, и цхьа мелкий, обозначенный кредиташ, и нахана хьаийца дӀадалар, оцу проблемаш шаьш дан дац. И болх арабаьхна безаш дуккха нах Дала мукъ лахь, цу тӀехь вай болх аьлла чекх а. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Активна на встрече сама молодёжь. По словам юного курсанта Бубакара Базаева, многое зависит именно от молодых людей, ведь найти общий язык со сверстниками намного проще. Прокуратурехь, Следственный комитетехь, войскашкахь даже, вай Ханкалахь даже, Волгоградехь, массо а меттехь. Хийла ас дукха меттигаш тӀехӀиттавелла со. Вайн гӀоле йолуш, вай къам нохчийн тӀе нисвелла со хийла. МогӀанаш йоьлуш. Цигахь Нохчийчохь дац бохуш. Москвахь, кхечанхьа эца а йоьдуш, цӀа а кхоьуьйтуш автобус тӀехь. Цигахь дохка а луш, шен бизнес хӀумаш лелош хийла нах а байна со. ХӀинца хӀокху чохь вай гӀоле, суна чӀогӀа хазахета. Массара распространить цхьа жимма, массаьрга Ӏайша ду, телевизор чохь хир ду. Мехкан бохур бац те вай, вай ца совцабахь. ХӀара нах ши-кхо даг бен вац вай хьалха, хӀокху Москвахь, максимум 10 хир ву, уьш массаьрца лаьрра бац, вай нах ца дахь. Хийла, хӀинца ламазна тема хӀоттийна ца дойти, СИЗО-хь дуй, кхечанхьа дуй. Хийла со чекхваьлла оцу гӀуллакхана. Соьга ма лерина хийла гӀазкхийн офицераш ламазна мегаш дац хьо военный вузехь. Суна сайн дан лаьхна дерг суна меттиг карийна. Палаткашкахь хилла со, палаткана тӀехьа а дина. Хийла командире отпросить еш, 10 минут прикрытие бохуш дина, а хӀинца высший командование рапорт яцийна. Прошу вашего ходатайства перед вышестоящим командованием о предоставлении времени с такого времени для совершения священного намаза. И рапорт суна подписать, на свои ламаз еш, мамаш бохуш, Хийла, Калужин казарма 18:30 баьхкина, а марха тӀаьхьа дац дезара, хийла яа ца йолуш, мархаш кхаьбна военный вузехь. Ну, сайн лаьа дерг лелийна, любой человек, шен лаьа, цунна хан карор ю. Шуна Аллах реза хуьлда массарна. На этой встрече чеченский борец Разамбек Джамалов. Новоиспечённого триумфатора первенства мира до 23 лет Адам Делимханов приводит в качестве примера для всей вайнахской молодёжи. Чемпион мира хилийта, баззаш, кхийолу направленешкахь, спортехь бакъе тӀемаш болуш, вай паччахь беркат бахьана долуш, некъ бахьана долуш, тахана массо а условиш ю вайна, муьлххачу агӀор, массо а муьлхха агӀор хьалаьцча, муьлхха направление хьалаьцча, дицций, любой версия агӀор. Цундела Дала бакъе тӀемаш болуш, Дала вовшахкхетар, Дала беркате йойла. Ткъа массеран а баркалла боху, хьо санна кегий нах тӀекхуьуш хилча, вай кхана дика хир ю, хьан Дала. За постоянный контроль и внимание к нуждам вайнахов в Москве Адам Делимханов благодарит полномочного представителя главы Чечни при президенте Бекхана Таймасханова. Бекхан, хьуна ма хаъара, Москва йоккха ю. Кхузахь 20 сов миллион адам дехаш, основной дукха болу нохчий боху иза Москва. Особенно Москва. Ахь хьуна представительство, представительство беш дерг боккха болх бу. Да, цхьа кхачам боцуш ца хуьлу, массо а ма нисделла, дӀа ца нисло, ну, делахь цу тӀехь къахьегар вайн нигат ду, Дала мукъ лахь, и вайн поручени ю, вай паччахьо хьаелла, вай кхочушйийр ю. Ӏабас ма-аллара, вай тахана Москвахь дӀадуьйладелла, делахь глава республикас Рамзан Ахматовича елла поручени ю тхуна массарна, Адам коьртехь а волуш. Массо а регионехь хӀара йолуш ю, оцу вай бохуш хетар, тӀаккха диканиг, вониг, лазамаш, ша дерриш обсудить дийр долуш ду. ТӀаккха кхачам бацарш дӀадерзор долуш ду, цундела паччахьна доккха баркалла, Дела реза ала лаьа, хӀунда аьлча беш болу балхана кхин болх сов баккха безаш ду. ТӀаккха каждый регионера хьавеана хьеший боху. Делахь со Москвахь представитель хилча, Ӏабас дийцинчун, вай дешна нах дийцинчун, тӀаккха дукха тӀетоьхна дийца хӀума дац. Цхьацца хуьлу-кх вай хьекъал доцург, хьекъал сатоьуш верг, и Ахьмад-Хьаьжин некъ муьлхарг боху. Доцца дийцича, Ахьмад-Хьаьжин некъ хӀара бу, вайн луъучу вовшахкхетта, вайн юкъахь болу сатоар, тоьуш дерг дийца йиш хилар, вайн луъучу вовшахкхетта, диканиг, вониг къасто йиш хилар, Ахьмад-Хьаьжин некъ дер ду вай цӀахь мел долу, Эвлахь, юьртахь, горгахь долу маьждигаш хьуьрждеш, вай больницаш, вай ишколаш, вай садикаш, вай хьафизаш. И бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ, кхин сов даьлла ма дац, и бу-кх и некъ. ТӀаккха вай паччахьо олуш ду-кх, Адам, иза некъан начало а яц, конец а яц. И бохург ду, диканиг лелочун мелла дан долуш ду вай. Делахь со кхуза Москвахь представитель волу дела, суна кхуза Москвахь Ӏаш берш цхьа жима защитить баллур ду аьлла ду аса. ХӀунда аьлча хуьлуш йолу галдаьлла преступление шаерге кхуза хуьлу, и тхуна язъеш хуьлу. ДӀахьо статистике хьажа ваьлча, ле цӀера хьавеана хуьлу и стаг, ле цхьана регионера хьавеана хуьлу-кх и. Шена далур да а вай, дӀагӀур ву ша. Делахь Москвахь болчарна и хууш дуй хаьа суна, массара а Кутузовский проспектехь, Ленинский проспектехь преступление еш волу стаг вуй, и хьераваьлла ву цунна. И туьрмара аравалийта везаш вац, хӀунда аьлча хьан каждый вздох тӀехь контролировать еш йолу ши трасса тӀехь преступление муха йийр ю, хьераваьлла ца хилча. Цундела кху Москвахь Ӏаш берш, Адам, уьццалла, гӀо, тӀаккха галбевлла лелаш бац, хӀунда аьлча кхузахь болу нах ле цхьана Ӏедал болх бу, ле доьшуш ву, ле цхьана офисехь ву, ле ахь ма-аллара шен цхьа сискал. Делахь куьг-мерза доцуш ца хуьлу, тхайн ницкъ-мацкъ кхочуш ду, тхо и кхочуш дан гӀерташ ду, паччахьера поручени, Дала муьлххачу кхочуш ю. Тахана хьагулбеллачарна массарна а доккха баркалла, Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла вай массеран. На память об этой встрече собравшиеся сделали общее фото. После сегодняшней беседы работа будет значительно активизирована. Новые идеи, проекты и площадки для продуктивного общения. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха войла, вай лелош долу хӀума нахаца гӀиллакхе, кхетамца, къинхетамца лело деза, нах кхетор болх, нах галбевр боцуш, нах нислур болу хӀума, нахаца гӀиллакхе хила деза бохуш, даим Ахьмад-Хьаьжин некъо Дала гӀазот къобалдойла, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа вайга хьабохуш дерг и ду. Дала мукъалахь вай ваьш долчу меттехь, ваьш цхьаьнакхеттачу меттехь, телевидени йоцчехь, соцсеташ йоцчехь, даимна нах кхета а лууш, вай кегий нах нисбала а лууш къамел дина. Вай кху чохь тахана бина болу гуламий, тахана вай гулдалар бахьана, кху Москвахь Ӏаш бехаш болчу наха, делахь шаьш кхузахь Ӏаш дехаш дукха яра. ЦӀеллиг цӀа нохчийн къоман бусалба дин ца хиллачу тайпанера паргӀато йолуш, сий долуш нохчий, ЦӀа дахча, цӀа даха меттиг йолуш, цӀахь хаза мохк болуш, дийно-дийно и хаза луш болуш. Оццул дика хьал Дала, Делан къинхетамца некъ бахьана долуш, тахана вай паччахьо хьоьгуш долчу къаца. Вай нисделла хилча, хӀара хӀума галдаккхийта ца дезара. Нахе, кегийчу нахе, Москвахь белахь а уьш, кхечу регионашкахь белахь а уьш, волийла ца безара бохуш, вайна обращение яра йина. И ас паччахье дӀаалийра. Цо бегнахь хьагулбай, массо а семнешна, массо а Ӏаш болчу нахана хьалхабовлийташ болу нах, кегий нах, регионашкара представительш, цхьана а тухий къамел де аьлла, иштта хьагулделлера. Тахана кху чохь дукха къамел дина. ТӀаккха ца кхетош верг, ца кхеташ верг хӀинццалц а саца вина, Дала мукъалахь. ХӀинца сацор ву, со тешна ву, и волийлаш болу, ца кхеташ болу кегий нах, уьш кхетар хилар, уьш совцор хилар, и царна ха а хаьа. Цундела цхьа а къамел дац, ваьш тӀедиллина долу декхарца, ваьш долчу меттехь, вай кхеташ верг кхетор ву, ца кхеташ верг сацо, и нисва, ца соцуш велахь, дӀавигга, чуволлина, законций, вай гӀиллакхций, Ӏадатций, динций массо а агӀор, Дала мукъалахь, вай цу тӀехь къахьоьгур ду. Дала мукъалахь, кху чу хьагулбелла тахана дукха молодёжь яра. ТӀаккха иштта доккха долу дакъа даима Москвахь, Москва олу массо а меттехь, любой хӀума Москва, вай представительство Таймасханов Бекхан куьйгалла деш йолу дика болх беш ю. ТӀаккха массо а хӀуманна тӀехь бакъдерг дийцича, цхьа кхачам бацарш доцуш ца нисло, хӀунда аьлча уьш объективный, субъективный причинаш эр ду-кх вай, иштта хьал ду. Дала мукъалахь, ну, со теш ву, тахана паччахьо тӀедиллина долу декхарца вай кегий нах аренца берш лард бохур бу аьлла, уьш метта бохур бу аьлла, ца балахь, уьш вай балор болуш хилар цхьа а шеко яц цу тӀехь, Дала мукъалахь. Болх, Дала мукъалахь, кхидӀа регионашка дӀаса а доьлхуш, кхин чӀагӀбийр бу, Дала мукъалахь, сов боккхур бу, хӀинца хиллачул а. ТӀаккха цундела ас представительш главы региона чу уьш шу хьадахьара аьлла, иштта дера поручение ю паччахьо аьлла, хьакхайкхинера. И болх, Дала мукъалахь, кхин сов боккхур бу-кх вай, цхьа шеко яц цуьнан. ТӀаккха тахана муьлхха ахь хьалаьцча, тахана арахь болу нах, ахь дӀахаьттинарг, муьлхха белабелла, бехабелла, самукъане бу, и хӀунда бу? Тахана цӀа ваха, цӀа мохк бу, хазбелла дуьнен чохь массо а агӀор дӀахӀоьттина. ЦӀахь нах дика бехаш бу, дика вон цӀахь дерзо йиш ю, дӀабаха йиш ю, хьабахка йиш ю. Со теш ву, нохчийн къам ирсе тӀейогӀу заманахь, кхин ирсе бертиг сов долуш, вай паччахь хьалха а волуш, Дала и Ӏалашвойла, массо а зенах, зуламах, вонах вай ирсе дехар ду аьлла. Ахмат сила, Аллаху акбар. Беш болу болх. Более соьга хаьттича, щадящем режиме беш бара, хӀинца более усиленно бе аьлла, беш болу белхаш вай чувоьллинарг хуьлу, тӀаккха институте, общежитие ца луш верг хуьлу, экзамен допускать ца веш верг хуьлу, больнице вогӀуш верг хуьлу, и белхаш хӀетте-ветте, иза паччахьо елла поручение оха беш бара, делахь тахана суна иштта ала луур дара, цунах отдельно поручение ю тхуна елларг. Дика Ӏаш верг дика Ӏаш ву, дика лелаш верг дика лелаш ву, но шена хаа а хууш, и закон нарушать деш волу стаг вуй, и цуьнга вайгарий, тӀаккха долу Ӏедалций, законций цунна таӀзар хир ду, делахь шегара цхьа самодеятельностью заниматься деш болу нах хуьлу-кх вай, царна и хӀума лело мегар доций, тӀаккха и могуьйтур доций, дӀахаийта аьлла ду. Работа будет проводиться вместе с Министерством нацполитики Чечни в городах, где живут наши земляки. А начать решили с Москвы, поскольку здесь их больше всего. Очень много случаев, которые не красят наш народ, нашу республику, происходит именно здесь, в столице. И здесь, в столице, у нас как бы основные так называемые либеральные СМИ, которые потом делают из этого разного рода фейковые вбросы, наводят смуту, начинается какая-то нервозность, паника и так далее. Одну из ключевых ролей в этой работе сыграют старейшины, ведь авторитет старшего поколения всегда был для вайнахов непререкаем. Делан дуьхьа бакъ ма ду, иза таханлера вопрос хаза дехьа санна чӀогӀа актуальный а ма дера, пайдехь а ма ду. А юха даиман, постоянно вай болх беш ца хуьлахь, кегийнех сихал йоккха ю, могушалла йоккха ю, могуш а хилча, жима а хилча, уьш цхьана хӀуманах кхера а ца кхоьру, уьш цаьрца регулярно иштта болх бахь, Дала мукъалахь дика дерг хир ду-кх вайна. Руководствуясь единой концепцией духовно-нравственного воспитания, старейшины и представительства при президенте будут работать не только с молодыми людьми, но и их родителями. Ведь по человеку, проживающему вдали от своей родины, судят обо всём его народе. И нельзя невоспитанности отдельных людей позволить позорить имя вайнахского народа. Хадижат Вугуева, Юсуп Успанов, новости.